Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 2 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 maˬ, ka naˉ 5 te leh 11 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Yawˇshehꞈ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ zuhꞈ maˆ mawˬ ve nawˬ hui htaꞈ a ciˉ hto laˇ shaˍ. Teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui lehˬ ti mi hk'aw caˍ k'aꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhꞈ hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve caˍ k'aꞈ lehˬ hteˇ lehˬ huˉ shiˍ leh, nawˬ hui ve caˍ k'aꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ ve caˍ k'aꞈ htaꞈ hk'a caw zuhˇ chehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve caˍ k'aꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ ga hpoˆ pui laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ te leh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ ve leh yawˇ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ hui yawˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ nyi bawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshehꞈ lehˬ awˬ nu ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ 11 shiˍ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi yawˇ ve awˬ pa htaꞈ htawˇ hto piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ pa lehˬ, Nawˬ zuhꞈ maˆ ve chi hk'aˬ hk'e le? Ngaˬ leh nawˬ e maˇ k'oˆ, nawˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh deˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ pa lehˬ awˬ lawn oˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Dawˇ ti cawˬ piˇ-oˆ. Maˇ hkawˇ k'o, tuˉ teˍ teˍ naˆ tehꞈ k'oˆ ve le. G'aꞈ hpfuhˆ ve, g'aꞈ ca ve, g'aꞈ chaˍ ve, research te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi, chaw 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ cuˇ yiˍ cawˬ leh paw sha la leh awˬ hk'aw leh, 95 g'aˇ awˬ chi awˬ hk'aw leh, nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve htaꞈ g'aꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ peu kuiˬ dawˇ ti hk'a dehꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˬ nu ve 95 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh hpehꞈ ve hk'e ceh dawˇ nyi leh te ve pa taw, dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ ti maˇ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ la mvuh la maˇ g'a tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ tcuhˉ laˇ chehˇ ve awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ dawˇ ti maˇ teh, dawˇ law kuiˬ maˇ teh. Chi hk'e ceh te teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'e te poˬ k'ai ve k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, Oˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ teˇ hkui ceh tiˉ ve aˬ, dawˇ law kuiˬ dawˇ ti lonˉ chi hui hui teh leh coˇ caˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Ha lehˬ ha k'a teˇ nyi peuˬ teˇ nyi poˬ k'ai k'o peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ law kuiˬ leh dawˇ ti chi teh tuˬ loˍ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw leh awˬ bon daꞈ k'o uiˍ la daꞈ la leh paw sha la ve yoˬ. Awˬ bon maˇ daꞈ k'o g'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ. Hk'e ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ bon aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ dawˇ ti maˇ cawˬ a laˇ k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ maˇ la, hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ miˍ beuˬ toꞈ ve hk'e le, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ poˆ tawˆ la ve hk'e le, teˇ gaˇ jaˇ ve burning desire tehꞈ k'oˆ ve le, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e le, teˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, yawˇ ve zuhꞈ maˆ caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ kaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a boˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh le, mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui laˇ k'o, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi biˇ la ve, awˬ lawn k'o, yawˇ zuhꞈ maˆ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ chiˆ ve hk'e le, meuꞈ ve shiˉ ve hk'e le ve burning desire teˇ maˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ k'o dawˇ ti hk'a dehꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ ve, hk'a caˉ ehˍ ve dawˇ ti teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ, ngaˬ oˇ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hk'a caˉ ehˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, chi ngaˬ hui Hong Kong ve hk'aw lo ehˉ paˍ ve hkehˍ te paˍ Bruce Lee teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo ca gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la teˇ k'awˇ ha hkawꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ le, teˇ nyi gaˬ k'o, Asia mvuhˇmiˬ lo laˬ ve awˬ ha te paˍ le, actor k'oˆ ve awˬ ha te paˍ hpaˉ eꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Peuˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ 1970 hk'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ lehˬ awˬ meh bvuhˬ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ naˉ. 1980 hk'awꞈ gaˬ k'o, ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo US America dollar 10 laˬ cawˬ ve chaw ngaˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'o, yawˇ hk'e dawˇ chehˇ leh yawˇ coˇ caˇ ve, yawˇ awˬ ha te ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ teˇ k'awˇ ha hiˉ chi hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo America dollar 10 laˬ cawˬ la peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a caˆ e ve dawˇ ti hk'a dehꞈ cawˬ a ve k'o, chi hk'e hk'a caˆ e ve dawˇ ti maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui sho kuˉ cawˬ leh g'awˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, mawˬ htawˍ cawˬ leh g'awˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kaˇ cawˬ leh g'aꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ-o k'ai k'o leh meuˇ g'aꞈ htiˍ baiˬ leh pfuhˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, g'aꞈ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ a shu yawˇ gaˬ gaˇ kuiˬ lo k'ai g'a tuˬ awˬ k'awꞈ e laˇ, awˬ k'awꞈ laˇ gaˬ yaꞈ laˇ gaˬ taˆ laˇ, yawˇ ve chi htaꞈ hk'a leh yuˬ tiˍ leh yaꞈ k'aw hteˇ k'ai g'a ve pa taw, dawˇ te aꞈ hteˇ k'ai g'a ve pa taw, gaˬ e ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a caˆ e ve dawˇ te teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ dawˇ te lo chi k'ai k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ tiˉ k'o haˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to yuˬ law k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyiˇ yuˬ leh aˉ poꞈ k'ai baˬ ve teˇ maˇ heˆ. Tiˇ pehˍ a te ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ baˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, vuiˇ vuiˇ k'ai piˇ, shu ceˬ te suh piˇ k'oˆ leh awˬ ceˬ te ve hawˉ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ htaꞈ hk'aiˉ piˇ beu piˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'a maˇ haˍ tuˬ le, hk'a maˇ hkeuꞈ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ponˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'o yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Dawˇ law kuiˬ dawˇ te teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve htaꞈ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ te maˇ hpehꞈ naˉ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma beˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ ca naˉ hk'e tiˉ k'o jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ-o naˉ. Ngaˬ hui ve dawˇ te lo gaˬ tuˬ awˬ pon haˍ ve teˇ hpaˍ chaw tawˍ laˇ tcuhˉ laˇ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, taˇ ce haˉ piˇ k'oˆ ve, dawˇ te lo hk'a gaˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui ve dawˇ te lo gaˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'aˇ va leh bon lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Uiˍ la daꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui kanˉ hk'a gu tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ cawˬ ve, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lehˬ g'a maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ ti lo gaˬ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi awˬ, suhˉ ve hk'aw taˍ leh hk'a sha sha k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Shu maˇ gaˬ kuiˬ awˬ shu maˇ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai ve k'o, chi hkeuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ, haˍ jaˇ tuˬ yoˬ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ jaˇ tuˬ yoˬ, awˬ yanˇ g'a piˇ jaˇ tuˬ yoˬ, maˇ sha tehˬ tehˬ ve yoˬ. Maˇ sha tehˬ tehˬ yoˬ. Maˇ sha ve htaꞈ dawˇ te lo hk'a gaˬ nawˬ k'ai g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'ai gaˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ tawˍ laˇ tcuhˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw maˇ loˍ tcuhˉ laˇ. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ tehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ ve teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve naˉ, naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve Yoˇsehꞈ awˬ pon maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw taˇ kaˍ paˍ laˬ laˇ ve naˉ, yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh hawˉ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve, htawnˍ hk'aw loꞈ-e ve maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ ve a cuˇ leh htawnˍ tawˆ leh jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve, haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpuˇ hpuˇ-e te, tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpuˇ hpuˇ-e te leh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo a shu kaꞈ k'ai maˇ gaˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve ceh tiˉ cuˇ leh taˇ te. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, bon lawˬ leh coˇ caˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve chi htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ le. Oˇ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ cawˬ k'o, hpehꞈ gaˇ ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ ti teˇ maˬ hk'a dehꞈ feuˍ teh tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ taˍ ve hk'a caˆ ehˍ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ kaꞈ hk'a caˆ ehˍ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a caˆ ehˍ ve zuhꞈ maˆ mawˬ ve, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ g'aˇ ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ ve dawˇ ti lo yawˇ hk'a dehꞈ gaˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, awˬ peu kuiˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, chiˇ aꞈ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ ti lo gaˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha shu aꞈ maˇ piˇ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve shu aꞈ maˇ piˇ. Yawˇshuꞈ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 6 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo kaˬ leh, Yawˇshuꞈ geh laˬ ve, oˇ ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ hk'e htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ chi ngaˬ hui ca bawˆ e k'oˆ ve, chaw 10 g'aˇ hkawˇ pa taw ngaˬ hui maˇ bawˆ hpehꞈ aˉ ve, yaꞈ nyi ngaˬ 85 hk'awꞈ gaˬ ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ, Heˍbronˍ chi ngaˬ bawˆ tcuh laˇ, ngaˬ bawˆ heuˆ a k'oˆ ve le. Yawˇshuꞈ kaꞈ nawˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, kaˬ leh chi 85 hk'awꞈ gaˬ ve Heˍbronˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ leh yawˇ g'a taˉ ve k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ kaˬ leh piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kaˬ leh yawˇ yuˬ a k'oˆ aˉ ve, chiˇ mvuhˇ mvuhˇ gaˬ awˬ g'aꞈ G'uiˬsha chi shu htaꞈ maˇ piˇ law. Yawˇ awˬ pon fuiˍ teh k'o yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve dawˇ ti lo gaˬ tuˬ chi, nawˬ g'uˇ suhˍ shu maˇ ca g'uiˇ yuˬ k'ai. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ shu htaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ. Nawˬ ve dawˇ ti chi ve nawˬ hk'a dehꞈ hk'a caˆ e nawˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ law k'o, chi lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ yanˇ hk'aˬ maˇ peuˬ g'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ maˇ hkeuꞈ hk'aˬ maˇ haꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha geh leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ taˍ k'o, nawˬ ve hk'a caˆ e ve dawˇ ti lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ htaˇ g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma yeˬ piˇ a veuˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hk'e dawˇ ti hk'a dehꞈ teh taˍ leh, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ dawˇ ti lo k'ai g'a ve chaw, dawˇ law taˍ ve hk'e g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ dawˇ ti teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh k'ai ve k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ chiˇ nyi ve maˇ heˆ, shu ve mawˇ htaꞈ ca lu ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve cawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ dawˇ law ve ceh maˇ heˆ leh, dawˇ ti hk'a dehꞈ teh leh, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh coˇ caˇ leh te ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, dawˇ ti lo gaˬ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve, nawˬ geh awˬ g'aˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ti hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ ti awˬ ta cawˬ leh ngaˬ hui te ve pa taw, awˬ bon kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon lawˬ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ tuˬ, ga piˇ puiˉ tuˬ, nyi ma nehˬ lehˬ ve leh nyi ma leˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ ti dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ ti dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ kuˆ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ ve loˍ ve hk'e awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a paˆ maˇ g'a hpaˆ k'ai tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ leh dawˇ sha leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ a loˍ htaꞈ hpehˇ pawehˬ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. A shu yawˇ a loˍ htaꞈ kaꞈ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma tehˬ lehˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve na g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ leh ve hk'aw Yeˍsuˆ yaˇ laˇ htaˇ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ mawˬ tuˬ, mvuhˇ naw ma lo yaˇ laˇ leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpu paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon k'ai ve, G'uiˬsha geh ngaˬ hui ha lehˬ g'a chehˇ. Yawˇ shehˍ yehˬ miˬ htaꞈ paw leh ngaˬ hui loꞈ-e k'ai teˇ yanˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpu paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ laˇ ve, teˇ g'aˇ ve uˉ chehˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpu paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi